Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws. Ub si, ub si. Cov no ces ntsuag nyuj mos mos xwb ntawd, cov no zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws. Me ntsuag nyuj siab thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Rau tom liab cas muaj plhus ne. Tus no yuav puag nab cuam los na, tus no na. Me ntsuag nyuj muaj 4 xyoos xwb tab sis loj siab qhov siab ntshe twb me 20 nyob na tsoom phooj ywg na. Txawm tsis muaj me 20 los yeej me 18 19 li tsoom phooj ywg, zoo nkauj tiag, yim siab nrau thiab kheev nrau tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Loj zoo nkauj tiag, tus no nto nyuj los mas yog phaj phej nyuj loj na. Nyiam sib nrau tiag tiag, yim kub zoo tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej ntsia yim kub no khiav los zoo tiag, yim kub, yim pob ntseg zoo tam ib sim neej. Yim xwb qwb nyob puag nram xwb qwb no. Yim pw nyob kiag ntawm no li ib do, ib do me ntsis me ntsis no ntag. Tsoom phooj ywg sawv daws, zoo nkauj tiag tus me ntsuag nyuj no. Cov nyuj kuj daj lawm. Cov nyuj kuj daj na, zoo kub zoo tiag, qhov muag ces zoo tiag tus no. Nyuj yog nrau ces cov no nrau tsis txawj ces tsis paub yug nyuj sib nrau li. Nrau kub, nyuj me quav thiab kub twb ib do ib miam noom, kub zoo tshaj plaws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Khav tiag tiag, rau tes rau taw zoo tiag, nrha tshaj plaws li nyuj no. Miam liab nyob puag saud thiab, miam liab ntshe muaj plhus tshaj plaws, miam liab puag saum cov ntoo saud. Muaj plhus tiag, ob niag liab saud, dhia puag saum cov xyoob puag saud xwb tsam puas los lawm. Tej neeg no, hnov npua nrov, zoo nkauj tiag tiag tus no. Hais twg tus? Mob qhov ncauj lawm. Ub, yog ntawd mas txhob cab cab mus ub mus no na. Kub pem, mob qhov ncauj lawm. Mob qhov ncauj ces mob rau ntawd li yog lawm. Mob ntawd ces tsis laib tso nrau tiag. Yog kom cab tuaj rau ib co ntawd no. Txov tuaj kis ib cov nyuj ntawd. Zoo nkauj tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv txiv laus Tsav Xyooj tus ntag, tus wb yuav pha no nab cuam los ntag tus no. Zoo nkauj tiag, me nyuj puab tias me nyuj 4 xyoos na tsoom phooj ywg sawv daws, tes taw loj pham tiag tiag, khav tiag tiag. Yuav los me, yuav los tus qaug doj qaug de xwb, twb yuav 13 lab nkaus. Yog no lawv twb muab 20 tawm tsis muag. Laj xawb laj nrhiav lawv cov me nyuj zoo nkauj li qhov nej pom no tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tiag tiag, tus no nto nyuj los ces kub ces haum tas tas li na. Tsis yog nthuav li no, haum tiag tiag li. Koj muab ko tau tsawg hli no ne? Tau ob hlis yog? Mas thaum kuv tuaj ntawd koj twb kaw ne, thaum kuv cab kuv tus nyuj tuaj na. Ob hlis, kaw tau ob hlis haj zoo nkauj mus nkaus pom no tsoom phooj ywg sawv daws. Nyuj loj thiab nyuj tes taw loj thiab nyuj kub zoo thiab qhov muag thiab hauv pliaj ces zoo tiag tiag, tau ncauj ces zoo tiag tiag lawm. Qhov nyuj no ces tawv heev qhov nyuj no. Yog coj tus tus qhov nyuj no. Neb yuav los tau pes tsawg hli no los tsawg xyoo no lawm? Nyuj tim tshav los? Tsis yog yuav los nyuj tsev xwb yom? Coj los tu tau tsawg hli los tsawg xyoo no lawm? Ib xyoos kiag. Coj los tso nrau ne tso pes tsawg zaum lawm? Wb coj los mas wb tso nrau ntau zaus lawm. Tab sis qhov raug tseem ceeb ne yog raug pes tsawg zaum? Wb tso rau ces puas li, tso zaum twg ces yeej raug tas li li no. Puas thaij lab yam kiv nrau zoo? Yog twb raug npaum ntawd ces kuv lab yam kiv zoo heev ni. Yav tas los tso ces thaij tsis laib li thiab. Yus tso ces yus ho tsis laib thaij lawm no ces raug lawm no xwb ces yeej tsis laib thaij li os. Thaij lab cov tseem tseem ceeb nrau kwv thiab nrau raug ntawd ne pes tsawg kub? Cov tib mus nrau Xav Vam los thaij tsis laib thiab, thib ntawd ces Hmoob Xav Vam thiab thaij laib thiab ces maj maj ces cia los ces twb tsis laib kom lawv xa los. Nrau pem zos no ces tsis muaj cov tid na. Yus tus nyuj twb txawj lawm, yus tus nyuj txawj lawm ces uas yus tso nrau thaum twg yuav tsum npaj xov tooj os. Qhov ntawd yog qhov uas yus thiaj paub tham yus tus nqi nyuj nqi siab nqi qis. Coj los pub ntawd ces tus nyuj yeej yuag yuag xwb ces yeej tsis muaj siab hais tias yuav, tej thaum yus cab mus si xwb lauj ces yus ho tsis npaj ces yuav tso ib nrau ces mus txog ces lawv cab tuaj phim ces lawv cia tias tso hla ces yus ho tsis npaj xov tooj thaij thiab lauj tej thaum ntawd. Ces nrau rog qaum pob ntseg ntawd tus tug nrau na. Nyob pem lawv qaum kev pem, tsis yog tus liab nej nrau. Tsis yog tus liab nrau. Yuav raug kev kub lub qhov qab hauv tos kiag mus kiag ib txheem tes rau hauv thiab. Ces thaij laib tsawg qhov nrau kiag xwb neb tus nyuj no na? Qhov tseem ceeb na. Qhov yus teeb cai ces thaij ces tab tom thaij thib tso nrau no ntag, dua li cov ces yeej nrau rau di tso los ces ib khoom ces los ces nws tib kub nqe kiag lawm ces lawv tais lawm no xwb na, me nyuam nyuj nrau me nyuam nyuj xwb ne. Tus no nyav yam tus tau ib xwb. Tus twg? Tus tom no. Tus mus saib tod, Tub Vaj tus, Tub Xyooj tus. Tus no hnyav tsis cuag tus ntawd. Qhov hnyav mas tus no hnyav tsis cuag tus no qi qi taub ne, tus no hnyav tsis npaum tus ntawd. Thiab tus ntawd ntev dua tus no. Tab mas lub tswv yim mas tsis tau paub xyov tus ntawd puas yuav nrau laib tus no no ne. Neb puas tau pom lawv tus liab tim Hmoob Vwj tiag? Tsis tau lawm. Lawv tus liab tim nag hmo peb twb kom tso nrau no lawv twb tsis kam tso. Lawv tus yuav 25 lab nram Vees Cas na los yeej tus loj rau tus no thiab, txawj dua mas. Tab tus tid muaj ntsis nrau xoob no na ces tso ces lawv tsis kam tso. Tus tid muaj ntsis xoob ces lawv tias yog xoob ces tsis laib li. Txaus ntshai li es tib tug los nrau tib tug los pheej raug li ntawd es lawv hais tias kom muab tso kiag, tus me nyuam nyuj yeej mos tso kiag no es lawv ho kam tso thiab tias. Nyuj mos mos. Tus tid nyuj kej nyuj laus lawm? Kub puas zoo? Muaj hnub nyoog lawm. Kub puas zoo os? Tus kub ntev thiab kub zuag plias, kub tuaj zoo ntseg ntseg no xwb. Kub loj los kub me? Kub yeej khwb ib nyag loj zog no. Luaj no nws pub tau rog dhau. Nws puas kam muag ne? Tus tid los twb yuav kim kawg los thiab. 25 lab los las. Tab sis nws puas yuav kam muag txo los yog nws yuav tsis kam na? Los txog no nrau tsawg thib na tus ntawd na? Puas raug li nyob nrad mas? Kuj tsis pom nrau raug ib teg tseem ceeb li thiab, twb tsis nrau twb tsis pom raug li tus no, lawv twb tsis kam tso tus no li. Tus ntawd nrau raug deb deb, pog pem qab ntsov tas li. Xyob ces nrau tus nyuj nrau xoob xoob, nws yeej nrau nqe nqe, nrau, nws tsis muaj ib thib kom raug kom tseem ceeb. Hauv nej zos no puas muaj tej tus nrau zoo tas zog, nqi kim tsawv los txij li 30 tawm lab ntej? Tsab twb yuav 32 los. Nrau puas zoo mas? Ni nyuj ntau ntau. Yuav los tav no nrau yeej tib tug tim Xam Nyej tid, tim Huam Nab Xab Mub Qhua tid tus ib zaug ntawd ntau ntau tus ntawd mas, tus ntawd mas ntau ntau ob lub pob muag ntau, ob lub caj ntswg ntawd nkaus nkaus. Kub puas zoo os? Kub mas. kub tua tua cuag no no. Nyob qhov twg? Cov niam nyuj kub ntxhuav ces coj kuv mus saib, yog kuv yuav laib no kuv muab 50 phav rau koj. Zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv xav yuav ib tug loj kom loj zog cov no, niag txiv laus no seb nws ho puas yuav. Nws nyiam neb tus no tsawv tab ntshe ho qi taub no ntshe nws tsis nyiam. Yuav tis pooj xeeb no tsawb tus. Puas tau muab tso nrau kiag tus no na? Tso nrau peb nplua. Koj yuav los tau tsawg hli no lawm tus no na? Ob hlis ntau no xwb, ces nyuam qhuav yuav xwb yog li na. Puas nrau raug thiab puas kwv li cas? Nyob nram lawv, lawv yeej tias nrau raug ces coj los pub tsis haum yus lub dab na, pub tau ib hlis ces nyuj mas nws koj muab tej tus mas muab hluas nkuaj ces nws nrau tsis tshua vees. Ces coj los nrau yeej nrau ces yeej tsam kub rhe rhe ces cas tsis raug li. Caj tw koj hmo ib qho, qhov ntawd hmo ib qho no yog ua cas thaum me yog ua cas no yog. Tus kwv no tus yuav nrau tsis laib koj tus no yom, yog tus me yom. Tus mas tseem tus kuj lav tsis tau thiab, yus tias nrau tsis laib nrau. Koj tus muaj hnub nyoog zog na. Muaj hnub nyoog dua yog tus. Ces koj tus yuav nrau tau piaj dua. Tus no koj yuav li cas los tus no na? Yuav 32 lab kiag. 32 lab no yog. Zoo kawg mas tus no mas. No kiag ces plaub ces plov tag li. Nkawd twb pub yeej tsis tau laib rog thiab. Coj los no mas ib nyuag du zog. Yuav los tsis zoo ua tus maum xwb na yog. Cov yog pub nyuj li cas nyuj. Kuv thiaj qhuas yog lawv pub ces nyuj rog tias. Yog twb rov qab tuaj pom tib lwm rau ib hlis los cas twb ua cas yog pub nyob ntawm yog no cas txawv nyob ntawm yog lawm ntau lawm na. Ho nrau tsis tau kwv li no puas yog? Los ntawm koj no na. Nrau yeej nrau cov yeej tawv tawv thiab ces nrau tsis raug ib yam thiab, maim maim ib yam, txawj maim ib yam nkaus thiab. Yog lawv tias txawj tim txawj na. Yeej nrau Nyiaj Thoob Yaj tus nrad thiab ces tus nrad yeej txawj thiab, yeej nrau liam thiab. Ua kuv nej no dhia. Koj tus no tsis tau yog nyuj laus ne, koj tus no tab tom yog nyuj 6 xyoo nce me ntsis ntawd ne, tab tom sawv, tab tom pib nrau. Siab thiab ntev ces zoo, cov siab siab los tsis khov lawm na. Cov li no thiaj khov, tab mas tus nyuj tsis tau puv txaus, tsis tau ntug txaus, tsis tau txo nqaij kiag. Tsis tau txo nqaij kiag thiab tus nyuj no kaw tsis tau ntev, cov hawm tseem nkaus me nyuj ne. Ntsia zoj tus nyuj paub. Koj tsis nyiaj kho sab tom ko kom ntsuas npaug ne. Rov qab cab tso hauv nkoj tau. Tsaug na. Liab zoo nkauj kiag nkaus na, ob niag tom tom no. Tso tom no. Tau khub, txiv thaiv no tau khub muaj plhus tiag txog pob tiag. Lawv qhov tsis tseem tsis kam los ze yus li. Zoo nkauj tiag tiag, ob niag tso tom qhov txog pob no na. Ua saud. Tso tom nws tso ntsiab.